paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, umay ka kwarog ka anakan. Ay, tuitan na mangal daw. agyaman na kang galinteng. Ay, ada kayo matgaya man, Inteng. Ay, un ba na? Ay, nakaluto kan? Ay, jak pa'y nakaluto, iti sidaan. Aya, di agluto ak nga ron iti masida. Ay, ada nga ron ni kwarog akadwak. Ay, ukisab nga ron dagita babasit abagas ti patatas. Ay, una. Ta isaganak meten ti pangilaukan tayo. Ay, umay ka kwarog. Sikat ti para okista siyak ti taga-slice. Unang kail. Na, alisto ka gaya mga agukis Ay, ag-slice sakto mo tayo. Oh. Ne, imbagak aya akas na ti slice na, Inteng. Ha? Ay, agdamag kapay mat nga umuna. Sakbay nga ag-slice ka. Ay. Salbag ka. Danagak iti ang kail. Kunak lakit din wan anun na kanya antay. Pasensya ang latan ni Antim. Talaga akas dyan Naimbag man tamaan anusan nyo tikas din nga ugali na. Awan mabalin ata asawak nga ron. Sa bagay. Pasensya ang latan ti nakita. Di kagdanag ang kail. Mawatak mait. Agyaman Kunan ni Antibanang. Sakti agdrive itilugan niya. Ay, unta ada napatag meeting may apapanak. Nukasta. Dua kami lang kini Antibanang agbiyahe. Una. Anya ti bagam kanyak, maribanang. Ay, kasapulak ita ti kaduak amapan agpasyar ijay lugar da ikit ko. Sa dinaw maray. Ijay laun yun. Nay, medyo adayo basit ijay Kayat mau? Awan ngamin ni inting akadwak, tada papanan na. Ay, kayat ko amaray. Adda mo ririk na. Anya, ay, uray tangdanan ka kumakit, marituyang. Talaga aya nga awan kadwa, maribanang. Ay, adamot kit di ani kwarog a driver ka. Ay, nukasta. Ni badung kulaangan ti ikuyog yaw. Alaman nga rod maray. Ay, buludok pa'y laang ni badung mau. Apay. Alikaman ayan ni badong takunam abuludam. Ala, dumsaag tayon, kwarog, pari badong. Ay da, nagpudot gayam dito, maribanang. Wen iso nga ikatumday ta nagpuskol a jacket mo, pare. Sa dino ka diti balay ti ikit yu apapanantayawan tay. Ijay abalay, kwarog. Iso ang magnatayo pa'y ditaturod. Aya? Ala, awitem dagita bagahik ta intayon. Adda pa'y gayam basit na pagnay na mapan, maray. Wen pari badong. At ti payong ko. Payungan nak. Ay, dayto katikunak. Sige, maray. Nay, si kamot tanti aglablaba, kapitan. Sigun mo ta siya. Kay ni maribanang ngay, saan ka di nga aglablaba? Ay, apaan nak no paglabaan. Anya, Ti rason nakit agpipikal ka no dagiti ramay na. kasta ka day. Apay anak ka umay kamaray. Umay ko kumasabten ni badong, takuna na nga agsublida ita. Una. Siguro, dadan ton, inton madamdam Nagbiit mo ti pa nagsari tayo iti ikit yawan tay. Wen, kwarog. Tamasapul nga agsubli tayo adagos ijay kabildatan. Ay, ang mga numarabyan tayo iti dalan. Numuna tagar arbis pay. Naka-raincoat ni Tata Badong Wen nga rod. Ayan ngay ni pari badong. Apay, maray. Ay, agarbes, payungan nakman, bayat ni panagnatayaw. Sige, mudtoy nga rodin dito payong mau, tapayungan ka, maray. Agyaman nak pari badong. Di ka agdanag, tangdanan ka. Ay, ure saanin, maray.
Tulungan kan nga agi sampay kadagiti linabaam, kapitan. Ay dah, nakababain pa kit din, Mari. Pagbainam kumangay. Kakaaro ba tayo mo, kapitan? Kan kumari mo ni Maribanang? Ay dah, ay agyamanak Ay, nabanugak talaga. Ay narumbang kuma, idi pa'y agsapa naglaba ka. Ay kumaang madama nga ron na panag. Iso nga italaang Mumalumon. Di mula ka impabigatan ti aglaba. Ay, saan ta sigurado ano sumagpat ni Bana? Ay magagalit. Ay, andan tilugan da. Ay, isuda siguro da dan. Ay, uwan nga agpaisaw, kapitan. Anya nga'y matinsang paiyaw, Maribanang. Dua ka ban abagas kan may sa tiklis abunga timangga, Ay Mare. na. Naimbag man, Maribanang. Di kagdanag, Marituyang. Taikan kayo kan ni Pari Badong. Ay, agyaman na, Maray. Ikan kayo tapno awan makun na kanyak ni Pari Badong. Sa anak nga agpatpatangdan, ang no itid mo. Di awatin may. Win ikan kayo. Uray da Pari Badong kan ni Kuwarog. Ay, katagyaman kami, Maray. Inteng, naglaba ka? Apay aya. Pinaglalaok mo mat dagiti puraw kan di kolor. Ha? Kita umot ati napasamak iti puraw a blouse ko. Ay, kwa. Ay, naaliyanan iti nalabaga a kolor. Ay, salbag ka. Ay, apay adyak mo't nadlaw nga agpaysuan na alyan. Ay, salbag ka kit day. Puro failure ti aramidam intay. Ay, adyak ingagara. Paiman. Yan tay balunot kon. Ay, Balunotan ka man lang. Ay, pangasya, Manang. Di yung balaw natin ni Angay. Huwag mga min, Maray. Kasi ni Kapitan. Ay, di kay man makibiyang ditoy. Marituyang. Warog. Agawid kayo. Panawan na kami ditoy kanintay. Salbag kayo. Apay adi ka nagpatangdan kin ni Maribanang Badong. Sana ka nagpatangdan. Tapno alilain naklaing ni Maribanang. Anya? Amom ka day. Akas larina ni Maribanang a pinaypayungak. Ha? Nukuna natangdanan nakpaymanayin. Ay nadidigra akaw tuyag. Anya? Anya tigatangam, kapitan. Ay, gumatangak man iti pagikat iti mancha ti badaw. Anda. Wan adda, manaw. Ay, masalain. Si kamit. Sige, mabitlaang. Antoy. Ito'y matibayat ka. Agyamanak. Integ! Integ! Ay, ibagam lang ano anya da jay. Masapol pa'y lang nga awagan na kaya. Na, imayak ta ibaon ka kuma ije balay. Manin! Nalipatak ti basit abag ko iti labisaan. Inkasublian, Ay, di pala si kamit timang subli. masadutak nga ron nga agsubli ijay. Iso nga ibabaon ka. Aniya, matun. Ada reklamom? Ibagam lang Awan! Ay, awan mo't lagayam. Sige, inkasublian ti bagkaw. Taurayan ka, intay. Ay, talaga nga under ni Maribanang ni Kapitan. Ay, wun nga ron, Maray. Maasyanak kin ni Kapitan. Agasam, ni Kapitan, ti paturayan na iti amin. Ay, oray sangwanan ti ado at tao. Bugkawan na pa'y ni Kapitan. Ay, nagkarumatan. Naimbag ata na anos ni Kapitan. Tano saan, nakaramanan na. Ang, sa bagay, kasano kumangay aparamanan na. Keubos na nga raon. Boss ni Kapitan ni Maribanang? Kaslakasan na, Maray. Panagkita nga may feeling boss ni Maribanang. Ay, nabanugak ang naglaba. Ay, mabisinak. Ay. Awan pa'y ni Banang. Napanan na nga ta.
Ay, awan pa'y naluto asidaan. Ay, agluto ak pa'y lain. Ada kon, Inteng. Nakaluto kan. Mabisin ako. Ay, nagapom abakbakitan. Ay, agluto kan ta na banugak. Anya ti kinunam. Ayan na tay balunot kon. Dayto yan ti balunot ko. Agluto ka, wano saan? Akwa, siyakla amin ti patuloy nga agtrabaho dito yung unag ti balay kan roar ti balay. Sadot ka talaga. Kaya't mau, tabalunutan ka talaga. Ay, sikat ti sadot agawak tupay di tabalunot mo. Anya? Padasin nak abalunutan tasyak matimang balunot ka. Sanak ang mabutang itakan kan. Marwam ka abakbakitan. Gaputa agul uli makak. Agabuso ka. Ipaturay mula amin at trabaho kanyak. Jack laim pagarob. Maiturad nak gaya mapagsasawan. Ay makapasuron nga min ti aramid mo abakbakitan. Anya? Imbis nga aramidam dagiti pagrebengam dito'y balay. Ang siyak ti paturay nga trabaho. Dinto ta agpasya-pasyar ka lang dita. Ay salbag ka. No kasta nga raud. Pumanaw akong dito'y balay. Intay! Ay nabadong, sinumba-sumbatan kanumutin ni Kapitan ni Maribanang. Ay, Iso api manaw ni Maribanang dita balay da. kahit napananangay ka na. Sigon iti nakakita, nagpaili kanumaw. Ay, napunuan siguro mo ni pare intingking kwa na. Lakit dia, sobra mo nga mintaramid na. Gusto, tapnog nakam mo ni Maribanang. Sa nagaputagul uli mo ni pare inting kat tagabun na mo tayo. Ngaruda, kunam laki din no isula ang timanakam. Di mo ingawed ni Maribanang, Kapitan. Ay saanin marikwanag. Ay ikaasimot ani Maribanang. Ay bayam nga agnakam. No, kayat na. Ha? Nauma akon iti aramid na kanyak. Ate ko pa iti babaunan. Ha? Man nakaawat ka na ano sa katao. Ang naglablabas. Saan ang mabalin? Ay, salbag nga Inteng. Buisit talaga. Nay, nakayumot dahi tanti Banang. Kwarog. Damat malita yaw. Anya ter aramidan nyo dito paradaan. Awan. Umayak lang agtugtugaw dito, kwarog. Dabay nga dadakila malita yaw. Sa lino ti papanan yaw. Kinapudno na, kwarog. Pimanaw ako ni Jay Balay May. Anya? Panawa ko niyang kalmaw nga Inteng. Yan. Malaman ng kalinteng. Di yung kadisurutan niyan ti Banang. Makabandog. Magsursurot dita. Bayamon! Anya? Doa muna ti pimanaw, di muna mati agsublay. Ang, dagtok-tok-tok ang kail. Sino nga ta? Ay, sige, ta inakman ilukat tiri daw. Sige. Inteng, nagsubliak. Pastrakan na ko pang-aasim. Kung na mga ipay-pay sumti pumanaw. Saan, Inteng? Naamiris kong tibidot ko. Pakawanan nag. Anya? Iso nga agsubliak dito'y balay. Tagkidawak iti pamakawan mo. Sige, sobra ka. Nasayata nakaamiris kan. Pakawanan ka. Ay na, agyaman ak Inteng. Di kagdanag. Saan kanto apaturayan ang mga ramid ka nagiti pagrebengak dito'y balay. Ay, agyaman ak Diyos ka. Nasaya at matnutong palam day ta akarim. Wen Inteng, ta 100% amatong paal. Mala, ipanaknak mo day ta. Ay, nanabanang. Di mo abuswan ti kinaanos ni Kapitan. Tapno naragsak tilin ng inyo nga agasawa.
Hala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid, ken iti direksyon, Voichi Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.